Pini arkoi cleaner cap arni joising dilo odo trom hole along adap crazy apor pen kaduka be bang trok cap rapli ward commissioner atum seme dengpo. Karbi Anglong District Magistrate pen Karbi Anglong adang PCRPC 144 kibi. By the scooty kebek atum apan helmet cikup ke pulote petrol thairi pu petrol ajang tu. Ayampu atum apan lamtoy kipi. Harokat along ke do IATM rada pan hanjang angfal kapat heglong. Kardom ada berita lang penili berita han bang thare harmony be nan berita ton pen arjik tha. Dipu joising dlo odu trom hole along pini arkoi cleaner cap arni ada crazy apor pen Karbi Anglong longsir cap town committee award commissioner atum seme dengpo. Bang trok cap rapli seme ki deng angbong so arlo bang sir cap ta do. Kidam tang arkoi nar cap arni kepado longsir cap town committee kilik along ki hai kadu kabe bang trok cap rapli ward commissioner aphan seme kepadeng ji aphan dipu joising dlo odu trom hole along sikdang amo patang pon tanglo pini arkoi cleaner cap arni seme ki deng ji award commissioner atum laki dipu town committee Haroghat Bogazan Dogmoka Hamren Dongkamuka Bokulia Langhen lapen bai tharangso seme ki deng ji atum angbok so arlo bang sir cap independent mate jungjo bang ke thom congress bang pho lapen ASDC bang hinita do alang litum apan Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Joint Secretary lapen Deputy Secretary atumsi seme padeng ponji seme kedeng amai pi along mekar arat kachetong sarja apan Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen Chunungrisi Pachini. Karbi Anglong District Magistrate pen Karbi Anglong adang pi 144 BC Bait scooty kevek abang pu bang phiatum phan ajhak ahin ke kamke padopon posi Karbi Anglong Deputy Commissioner asa hen pen pacheta Munit angpun akhiadat lapen okpran kerai kom ji aphan akemang pen Karbi Anglong District Magistrate pen non hejong Karbi Anglong adang thibi along 144 CRPC kibi alam pacheta Karbi Anglong along 144 CRPC kibi nangkok alam ke bait lapen scooty kevek abang pu bang phiatum helmet phutup kachikup ke ajoine thangbak be apran nahok nanglo bait lapen scooty kaching koi pen okpran kachepa jok ji abidi ke helmet phutup kachikup hanlo helmet phutup kachikup ke abang pu bang phiatum aphan petrol ajang tu piri puta district magistrate pen petrol pump ahim phu aphan lamtoy alo pen pachini haiba EA achai nongke dosita ali ave non malam Haroghat along kidu SBI ATM ta lason cheplang tanglo Haroghat SBI ATM kaiki amat ta handover ason si theglong arkoi kretroxi arni kabirti atangka ka chu NG aphan pinaan arat ATM athengno RN arjap tamlo bonta ATM kaheno ajok methang kabirti atangka enlong lederlo pusi bang phu atum ningri renti উলুলা বলে আইছিল হয় মানে গুটিকেনি কাম করে গলা পিছতে উলুলা কোনো একটা আওয়াজই করে না এটা কি কি মানে ট্রানজাকশন হোৱা নাই বুলি খাইছে কিমান সময় হৈছে এটো 25 মিনিট আধা ঘন্টা এনেকৈ হৈ যায় বেংকৰ মানুহ আহিছে নে না এগুলো ট্রানজাকশন হৈ পইচা ফাঁসি আছে নেকি ট্রানজাকশন একটু আওয়াজও দেখো কৰা নাই না এই আধা ঘন্টা হৈ গ'ল ৰখি আছে মানে ট্রানজাকশন প্ৰসেসিংৰ মানে হ্যাং হৈ গ'ল এনেকুৱা আমাৰ প্ৰবলেম হৈ আছে ইউ ৰখি থাকিব লগা হৈছে পইচা ওলোৱা নাই এতিয়ালৈকে আৰু প্ৰসেসিংতে মানে ফচি গ'ল আৰু বস্তু হ্যাং হৈছে মোৰ ৰখি আছো আৰু ওলাবলৈ kayamat kahin over ATM kaselam ji aphan Haroghat SBI atum hoiduk hoidak de puta nilitum apherang ke anglo kisum kachetong abang puatum pen phan pachini namalang support hambir tamok ton ponik sina Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 600-1863-460.
Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesiri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang tirtang kejun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamu piputat bertalong wangtulo. Asu lepen case atum dipurong supi ahiti along. Arkoi nipai Kritroxi Arni Minister Dr. Himanta Biswa Sarma MEP. Kekaya berta phela kepen berta nangpale. Dipu ahiti along Himanta Murdabat. BJP go back pu ase ke thepen hangta ramsi. Dr. Himanta Biswa Sarma MEP kekai. Dispur arong supi along. Perangke angnu Minister Himanta Biswa Sarma kalinje pon Karbianglong along. Bangladeshi do Sita Karbianglong arat ing samri lapen. Hindu ani mapan kacing hon o ajoine si ing samri pukaring je aputa KSA lapen asu atum kapin ren pon pado. Himanta Biswa Sarma, in his statement, he said that the Karbi Anglong is full of Bangladeshi. But before that, Himanta Biswa Sarma, do you know the population of Bangladeshi in Lanka? Do you know the population of Hindu Bangladeshi in Lamding? You should know the calculation of the Hindu population that has been dominated in some area of Lanka and some area of Lamding. You should not blame Karbi Anglong. And once when you was came in camping in Hamren, you said that Karbi Anglong is free of Bangladeshi. And now when the Citizenship Amendment Bill is burning in all Assam, you are blaming Karbi Anglong that Karbi Anglong is full of Bangladeshi. So if you oppose Citizenship Amendment Bill, Mr. Himanta Biswa Sarma, please scrap this bill. Otherwise, the whole people of Assam will wake up and protest against your government. We will not tolerate against your government, and you should scrap the Citizenship Amendment Bill. Otherwise, we the youth will be paid a blood to fight again and to scrap against this bill. So this is the warning from the ASU and from the Karbi Student Association, Mr. Himanta Biswa Sarma. If you have a full knowledge regarding the Bangladeshi population of Karbi Anglong, please visit Karbi Anglong once. Will show you the whole demographic that what is dominated in Karbi Anglong. Montri, Jogali 365 channel যেটো মন্তব্য দিছে যে কাৰ্বি আংলং এটাও বিদেশী নাই বুলি কৈছে তেওঁ মন্তব্য গোটেই ভুল তেওঁ যদি বেচাৰিছে যে তেওঁ যদি সময় পায় আমি প্ৰত্যেকবাৰ জনাইছো তেওঁ সময় লয় কাৰ্বি আংলং আহক আমি তথ্য দিম কলম ধৰি আহক আমি কাগজ দিম য'ত বাংলাদেশী আমি এটা প্ৰতিটো বাংলাদেশী ওলাই তেওঁৰ হাতত দিম আৰু এইটো সময় তেওঁ কি সিদ্ধান্ত ল'ব এইটো তেওঁ স্পষ্টকৈ আজি এই সংবাদ মাধ্যমে জনাব লাগিব লগতে যেহেতু নাগৰিকতা আইন বাতিল কৰাৰ দাবীত সমগ্ৰ অসম উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল জ্বলি আছে এইটো সময়ত তেওঁ যোনটো মন্তব্য জনাইছে এইটো যোগ্য নহয় বুলি আমি কৈছোঁ আৰু তেওঁ এটা কথা জানিব উচিত তেওঁ কাৰ পক্ষত আছে যদি বিদেশী পক্ষত আছে তেওঁ কাপোৰ টুকুৰা বান্ধি বাংলাদেশ গুচি যাওক যদি অসমৰ পক্ষত আছে তেন্তে অসমৰ খিলঞ্জীয়া পক্ষত লৈ দিল্লী দৰবাৰত গৈ নৰেন্দ্ৰ মোদীক জনাই দিব লাগে যে আমাক নাগৰিকতা অমূল্য বিল নালাগে ফালি কিনি ডাষ্টবিনত পেলাই দিয়ক আসাম ইজ নো মোৰ এ ডাম্পিং গ্ৰাউণ্ড ফৰ ইলিগেল বাংলাদেশী স্পষ্ট কথা লগতে এই সংগ্ৰাম যেতিয়ালৈকে নুনুমে যেতিয়ালৈকে নাগৰিকতা সংশোধনী বিধান বিল 2010 বাতিল নহয়
Number 22 Sarobathar constituency angkang Paklangso. Number 1 along. Hempu KCS atumpen Chipatir P Ponsi 2019 aningkan abha arkoi niphai kripli arnipen pangcheng Ponsi arkoi niphai Kretrok arnian nithom arharman hacha ke kan asai mesen pen ke bachun pon abirta pherangke ananterang pen birta nangpale Nithom aparman karbi hacha ke kan mesen pen si pachun pon lu pusi Hempu KCS unit amai phu dhon sing rong phar chun bang jir song rong phar lakpen dihin rim bang dhuni singnar atumpen pherangke aphan pachini kecheng arni Paklangso number 1 Sorkari gaon bora hempen hacha ke kan pangcheng ponsi arni kangsam billboard tiso ahem along an ke kan pajut ponlo pangrum pet pen don inko rapho ahem along an hacha kan ponlo lapen lakado ko we along ta mesen pen si pachun ponlo hacha ke kan laki karbia jutang along isi rd kidojot isi aronlo hacha ke kan laki ningkreng apor hol karbia khe atum hidi sokchirim chibiet pensi ke kan ponlo lapen lake hako phuhi akai hut penta laposon kekleng kedam asai Lasinon owe atumta lahai aron katini ne deji aphan lapen kachepang bobe deji aphan matha ponsi Hempu KCS unit atumpen kabor ipon loputa pachini tu Ara berta bang lapasi kang ton panigla domi thangme kurwang tu